Kak Nina mau kemana? Tiga. Mau ke S3. Iya. Waduh, kayak mau ke pantai nih Kak Nina ini. Aduh. Coba lihat dulu. Coba lihat. Waduh, cantiknya anak ini. Bawa apa ini? Bawa... Ada. Nggak puasa. Kak Nina nggak puasa. Waduh, Kak Obat. Nina ini nggak puasa. Itu obat apa itu? Obat manis. Obat batuk. Iya. Kak Nina sakit batuk. Aduh, kasihan Kak Nina ini.